jeruk bali, dalam bahasa Mandarin disebut juga polu, yang artinya harta. Jeruk bali tersebut kemudian ditancapkan sayur di atasnya, yang diibaratkan sebagai harta yang kita tanam dapat tumbuh dan memberikan hasil. Dalam permainan ini, barongsai akan berjalan dan membentuk angka 8, yang dalam bahasa Mandarin disebut fat, yang artinya berkembang. Diibaratkan sebagai harta atau hasil yang kita peroleh akan terus berkembang. 2 keping uang logam emas dalam bahasa Mandarin disebut kamcin, yang berarti memberikan rezeki dan umur panjang. 4 buah jeruk Mandarin diibaratkan sebagai telur emas yang dibawa oleh si burung hong dari atas gunung untuk diberikan kepada kita. Semua bahan-bahan tadi akan dibentuk oleh barongsai menjadi seekor burung hong. Jadi rangkuman maksud dari permainan ini adalah dengan datangnya burung hong diharapkan akan memberikan kemakmuran dan kesejahteraan serta umur yang panjang bagi kita semua.